מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. Shabbat Shalom, everyone. Welcome, Bruchim Habayim. Wonderful to celebrate Shabbat together. This holiday weekend, we are going to begin by rising in body or spirit, saying the blessing over the Shabbat candles that were lit at the time of candle lighting. Let's bring in that light into ourselves, close our eyes, commit ourselves to being a source of light and goodness, righteousness and justice to the whole world on this holy, peaceful day of Shabbat. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddeshanu b'mitzvotav וציוונו להדליק נר, וציוונו להדליק נר, וציוונו להדליק נר של שבת. I invite you to turn to the person beside you, wish them a Shabbat Shalom as we're seated. Our Kabbalat Shabbat service begins on page 12. Connecting with one another, with God, our Creator, our soulmate, Yedid Nefesh. Join together with us, page 12. ידיד נפש אברחמן, ידיד נפש אברחמן, משוך עבדך אל רצונך, משוך עבדך ירה לילה אל רצונך. May be seated. ירוץ עבדך כמו היער, ישתחווה לילה אל מול הדרך. ידיד נפש אברחמן, ידיד נפש אברחמן, משוך עבדך אל רצונך, משוך עבדך ירה לילה אל רצונך. ירהב לו ידידותך, מנופץ וסלילה
la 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 וכל טעם ידיד נפש הווה רחמן ידיד נפש הווה רחמן. We turn to page 22 for the first of the Psalms, a set of 6 Psalms that prepare our souls for the beginning of Shabbat, an opportunity to reflect on the week that we leave behind. Each of these Psalms represents a different day of the past week, beginning with the words of Psalm 95 on page 22, Lechu neranena l'Adonai. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. נריע, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה. נריע, נריע לצור אישנו, בזמירות נריע לו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. 40 שנה עקוד בדור ואומר עם תוהה לבבהם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי באפי אם יבואון אל מנוחתי. Page 24, שירו לאדוני שיר חדש. שירו לאדוני, שירו שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. שירו לאדוני, שירו שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. שירו לאדוני, ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו. שירו לאדוני, ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. יהי רמיים, יהי רמיים, יהי רמיים, ומלואו. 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 יעלו שדי בכל אשר בו, אז ירננו כל הצייר. לפני אדוני כיפה הכיפה, לשפוט הארץ. ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו עם רבים. ענן ברפל סביבה בצדק משפט. Light is sown for the righteous and joy for the upright in heart. Bottom of page 26, or Zarua.
אשרי לב שמחה. שמחו צדיקים באדוני, באדוני, והודו לזכר קודשו, לזכר קודשו. Praise the Lord with the harp and the voice of song. Zamru la'Adonai bechinor, bechinor bekol zimra, middle of page 28. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושבי בה. נערות עמך וכף יחד, הרים ירננו. לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. ירם הים ומלואו, תבל ויושבי בה. נהרות עמך וכף יחד, הרים ירננו. Worship together at the mountain of God, bottom of page 30. Romamu Adonai Eloheinu. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו. רוממו כי קדוש אדוני אלוהינו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. We rise in body or spirit as we turn together to page 34, Psalm 29. מזמור לדוד. מזמור לדוד. הבו לאדוני בנהילים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש. קול אדוני על המים, אל הכבוד הרים אדוני, אדונים על מים, על מים רבים. קול אדוני בכוח, קול אדוני בהדר, קול אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו הגל לבנון, וציון כמו בן רעמים. קול אדוני חוצב להבות אש, קול אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. קול אדוני יכול לילוד, ויחשוף יערות,
בהיכלו כולו אומר כבוד, כולו אומר, כולו אומר כבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. את עמו, את עמו, את עמו בשלום. May be seated. Page 38, the central song of the Kabbalat Shabbat service that compares the way the Jewish people greet Shabbat with the way two lovers meet when they are on their way to the chuppah. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Page 38. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור ודיבור אחד ישמיענו, אל המיוחד אדוני אחד, ושמו אחד לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור אברח מראש מקדם נשוכה, סוף מעשה ומחשבה תחילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך הפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי לבשי בגדי, תפארתך מעל יד בן ישי, בית הלך מכל בהל נפשי גהלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, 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 שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקמי, מה תשתוכחי ומה תמי בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר עתילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שעושייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמסוס חתן קהל כלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יד איש, והן פרצי ונשמחה בן הקהילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. We rise, we turn to face the entrance as we bow. Welcome Shabbat the bride into our hearts, into this sacred space, into this night, into this Shabbat. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה.
לך דודי לקראת קלה בני שבת אקבלה בואי בשלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה לך דודי לקראת קלה בני שבת אקבלה לך דודי לקראת קלה בני שבת Seated. We're on page 42. As we welcome Shabbat, we enter a different dimension. We start living in the realm of Shabbat, a time in which we don't try to make, to accumulate, to build. Shabbat is a time for being, a time for looking around and counting our blessings, feeling how fortunate we are because we are seated right now next to people we love. Shabbat is time for being grateful. And that's why the psalm for the day of Shabbat begins with the words, "It is good to thank you, O Lord. Tov lehodot la'Adonai ulezamer l'shimcha elyon," page 42. טוב להודות לאדוני טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון טוב להודות לאדוני טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון טוב להודות לאדוני להגיד בבוקר חסדך להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות ואמונתך בלילות טוב להודות לאדוני. Righteous will flourish like the palm tree. They will thrive like the cedar of Lebanon. Planted in the house of the Lord, they will flourish in the courts of our God. Bottom of page 42, Tzadik Katamari Ifrach. Tzadik Katamari Ifrach Ke'erez Valvanon שתולים בבית אדוני בחג
חצרות אלוהינו יפריחו. הודיענו הובון ושיבה, ושנים ורעננים יהיו, להגיד ישר אדוני צורי ולא עוולתה Page 44, final psalm of Kabbalat Shabbat. אדוני מלאך גאות לבש, לבש אדוני עוז יתזר, אף תיכון תבל בל תימות, אף תיכון תבל בל תימות. נכון כי שכה מאז מעולם אתה, נשאו נערות אדוני, נשאו נערות קולם, יישאו נערות דוחיים, מקולות מים רבים, אדירים משמרי ים, אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נבע קודש, אדוני לאורך ימים, אדוני לאורך ימים, מקולות מים רבים, אדירים משמרי ים, אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. Mourner's Kaddish for those among us in mourning and those observing Yortzeit, page 124. Yitkadal v'yitkadash Shemei Rabbah, v'yalma divrach irutei v'yamlich malchutei, v'chayechon v'yomechon v'chayei d'chol Beit Yisrael, ba'agala v'zman kariv imru amen. Yehei Shmei Rabbah mivorach le'olam u'me'omaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yitalal Shmei d'Kudashah b'richu, le'ela min kol berchata v'shirata, tush bechata v'nechamata da'amiran bi'ama v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'romav, hu ya'aseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Invite the rest of the congregation to rise in body or spirit as we transition to the formal evening prayers. The Mariv service introduced with the blessings of the Baruch Hu, page 50. Yai lai lai, yai lai lai lai, yai lai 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 lai, yai lai lai, yai lai lai lai, yai lai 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 lai, yai lai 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 lai, yai lai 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 lai, yai lai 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 lai. Adonai המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך
המבורך לעולם ועד. Maybe seated. Continue privately. Blessings before the Shema, page 50. אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב הרבי. Final blessing before the Shema that speaks of God's love for us through the gift of the Torah, the path of the mitzvot, and of course the Shema itself. The affirmation of our faith will be led by a young woman who is also affirming her rightful, responsible place amongst the Jewish people as Skylar Grossman becomes a bat mitzvah on this Shabbat. Mazal tov to her, to her entire family. This final blessing before the Shema, page 52. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. 54. Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ve'ahavtav et Adonai Elohecha bechol levacha uvechol nafshecha uvechol me'odecha v'chayu hadrim ha'ele asher anochi mitzavha hayon al levavecha v'shinantan levanecha v'tibartu bam v'shitecha b'veitecha uvlechtecha v'derech uvshochbecha uvkumecha okshartan leod al yadecha v'chayu topot b'neinecha oktavtach amazotot beitecha uvisharecha. Extend the Yashar Koach to our Bar Mitzvah Skylar. We continue privately the final paragraphs of the Shema as she returns to her proud parents, page 56 and 58. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמת. We turn now to page 60 for the song of the sea, the song of redemption, the song that the children of Israel sang when they crossed the Red Sea and started walking in freedom towards Mount Sinai, a song that is not also a song but also a prayer for the hopes that we hold that all the nations on earth will one day see the miracle of their freedom and their redemption from oppression. Bottom of page 60, Mi chamocha ba'elim Adonai. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, נורא תהילות
הלב. Who is like you? Who is like you, Adonai? Who is like you, Adonai? Moses and the children crossed the sea, sang to you with songs of joy. Who is like you, Adonai? מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדע בקודש, אור התהילות, אוסף אליהם. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגלום ידך זעק ממנו, ברוך אתה אדוני קהל ישראל. Prayer for peace in the nighttime, in the darkness. We ask God to protect us and shelter us in this world of vulnerability. Pray that our families, our communities, the whole world will be safe on this night and every night. Page 62, join with us, Hashkiveinu. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. To the sick and the suffering, send your hope. To the forgotten and the lonely, send your love. To the confused and the distressed, send your light. To the weary and the wronged, send renewed strength. To the pursuers of justice, send wisdom and faith. To the seekers of peace, send unwavering resolve. To Jerusalem and its people, send tranquility and joy. To the world tonight, send the blessings of Shalom. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים, אמן. פרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום.
Amen. We rise as we proclaim the sanctity of Shabbat with the words from the Torah, from the book of Exodus. Actually, very close to this week's parsha, in a couple of weeks we're going to be reading these verses. The children of Israel shall observe the Shabbat, maintaining it throughout their generations as an everlasting covenant. Page 64. שמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם, עוד היא לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. Page 66. יתגדל והתקדש מרבה, ועלמא דיברה חילותה וימליך מלכותה. בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב והימרו אמן. יש מהבא מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל שמי קודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה גמירן ועלמה והימרו אמן. We open up to the private Amidah. On page 69, we take 3 steps backwards and then 3 steps forward over the 6 Hebrew words that prepare us for this private, intimate connection with the Creator of us all. Adonai sfatai tiftach ufi yagid tilatecha. Before we begin the private Amidah, page 69. תהילתך אדוני
שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. הוא עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. Standing in body or spirit, page 80, Vayechulu. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. לילה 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 לילה, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. May be seated. Continue on page 82. Baruch atah Adonai Eloheinu Elohei Avotenu v'Imotenu Elohei Avraham Elohei Yitzchak Elohei Yaakov Elohei
Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el, Hagadol, Hagibor, Ve'adorah, El Elyon, Kodesh Shamayim, Va'aretz. מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד וירא ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעין הברכות. ההודעות, אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעמדו שני עונג, זכר למעשה בראשית. Page 84, purify our hearts to serve you in truth. Help us to enjoy and love and favor the heritage of your holy Shabbat. Taher Libeinu, 4 lines from the top of the page. ותאר ליבנו לעובדך, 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 לעובדך באמת. ותאר ליבנו לעובדך, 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 לעובדך באמת. ותאר ליבנו לעובדך, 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 לעובדך באמת. ותאר ליבנו לעובדך, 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 לעובדך הנחילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון שבת קודשך וינוחו בה ישראל מקדשי שמך ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. Page 86. יתגדל ויתקדש שם רבה, ועל מה דיבר חכמותיו והמלך מלכותיו, וחיי חונו ויום יחונו וחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב והימרו, אמן. יהא שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ותהלל על שמי דקודשה, בריחו לעמים כל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה דעמידן ועל מה והימרו, אמן. תתקבל צלו דורבתו לכל בית ישראל קודם אבוון דבשמיא והימרו, אמן. יהא שלמה רבה משמיא וחיים עלינו ועל כל ישראל והימרו, אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל והימרו, amen. Shabbat Shalom, everyone. You know, for those of us who have been reading the Torah since Simchat Torah, meaning we have been following each and every parsha, the text of the Torah has a lot of tension and gets very interesting. There's not a single parsha until this week that you could say it's boring. We begin with the creation of the world, and we have Adam, Eve, and the snake, and the tree. And then we have Noah, the flood, the Tower of Babel, the patriarchs, Abraham, Isaac, and Jacob, with all their stories, Joseph, who is sold. I mean, it's like watching a show on Netflix. You cannot put it down. And then Moses, slavery, the parting of the sea, Sinai. But this week,
we get to the first time in the whole Torah that it gets boring. Because if you're looking for narrative, there's not a single line of narrative in this week's Parsha. It's law after law after law. It's all rules. That's why the Parsha, it's called Parashat Mishpatim, the Parsha of the rules. There are probably more mitzvot in this single Parsha than in all the Torah until now. And perhaps it's a trailer of what is going to be the book of Leviticus. That is all law, zero narrative. So when we study most of the parashot until now, and I have to convey some message, it's like opening a treasure. Every single verse of the parsha is filled with inspiration and contents. Now when we get to Parashat Mishpatim, it's like looking for pearls in the sand. It's difficult to find an inspiring message in a parsha that has rule after rule after rule. Don't get me wrong, these are very interesting rules, but there's not a lot of soul in there. There's not a lot of spirituality. The parsha has rules from how to deal with slaves to Shabbat, from the holidays and kashrut to how to treat the stranger, all kind of laws. But there's a beautiful verse. There are actually two words in this week's parsha that I want to share with you. The Torah is dealing with kashrut. It's the first time in the Torah that actually we're going to find a verse that directly deals with kashrut. It's saying, you must not eat flesh torn by beasts in the field. You shall cast it to the dogs. According to the sages in the Talmud, this is the verse that gives origin to the mitzvah of slaughtering the animals in a particular way to make them kosher. We cannot eat the flesh of an animal that died of natural reasons. But before that, it says, and I'm going to read in Hebrew, "Ve'anshei kodesh tihiu li, uvesar basadeh treifa lo tochelu." You shall be holy people to me. You must not eat flesh torn by beasts in the field. You shall cast it to the dogs. And the rabbis are intrigued by these two words. You shall be holy people to me. Ve'anshei kodesh tihiyun li. There's a big debate between Maimonides and Nachmanides, because Maimonides says, well, obviously, if you fulfill all the laws in the Torah, you are going to be holy. And Nachmanides says, wait a second, there are people who fulfill every single mitzvah, and they are still evildoers. He coins a term called Nabal Birshut HaTorah, evil people with permission of the Torah. And that's a big debate in Jewish thought. Can you be a person who observes the Torah and still not be a righteous person? Or if you observe every single line of the Torah, it is assumed that you're a good person. And the rabbi who I believe nails the point of these two words is a rabbi whose yortzeit we actually commemorated this past week. Very famous Hasidic rabbi by the name of Menachem Mendel from Kotsk. This past Monday, 22nd day of Shvat, was his yortzeit, the anniversary of his passing. He passed away 164 years ago, I believe. And he says, Ve'anshei kodesh. The Kotzker Rebbe used to write in Yiddish. So how would you say Anshei in Yiddish, an Yiddish speaker? Menschen. You have to be menches, holy menches. You know, the word that we use to say human being in English, in Yiddish, has a different meaning. You have to be a mensch. A mensch is a righteous person. He's a good person. And so the Kotzker Rebbe says, before striving to be holy, you have to be a mensch. There's no way to be considered a holy Jew if you are not first a mensch. He continues and says, aren't there enough angels in heaven? God doesn't need more angels here in the earth. He has a full host of angels up there in heaven. What he needs here is holy human beings. And when you focus all of your energy on being holy and you forget to be a mensch, then you are not fulfilling the task that you are called upon, because God doesn't want religious people. God wants people who are also religious.
And that's why the sages in Pirkei Avot remind us, "B'makom she'ein ish, hishtadel lihiyot ish." In a place where there are no mensches, try to be a mensch. We live in a world in which finding a mensch is mission impossible. Perhaps there was a time in which everyone there was a mensch. But it's very hard to find a mensch. And that's why when we find one, we make them our friends. We love them. We try to keep them close. And the Torah is warning us, do not believe that you are going to achieve holiness if before that you don't achieve humanity. So let's try to be holy. Let's try to elevate ourselves in the ladder of sanctity and become holier and holier. But let's not forget that the first word there is to try to be mensches. Wishing everyone a Shabbat Shalom. We're going to invite our little mensches to the bima as we do every Shabbat. Everyone that is younger than bar mitzvah age, we're not checking IDs here, but all the children, we welcome them to the bima as we open the Holy Ark. Mensches in training, some of them students of our Sunday school, teenagers getting ready for their bar and bat mitzvah. We're going to all rise as the ark is opened, and we bless our children with the holy words of Birkat HaKohanim. Of course, our bat mitzvah is not yet a bat mitzvah until she's called to the Torah tomorrow. So you are going to open the ark and lead all of the little mensches as they receive the blessings of the priestly benedictions. ישמחה האלוהים כאפרים וכי מנשה. May God bless you as Ephraim and Menashe. ישימך אלוהים כשרה רבקה רחל ולאה. May God bless you as our mothers Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך ויעשם לך שלום. May God bless you and protect you. May God show you favor and be gracious to you. May God show you kindness and bless you with a Shabbat of Shalom, a future life and a world of Shalom. As we all say Amen, boys and girls, give the Torah scrolls a kiss. As the ark is closed, we remain standing. Page 118, Aleinu Leshabeach Ladon HaKol. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שולח השמיים ויוסד הארץ ומשמעות הארץ. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ויום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו
us in mourning, and those observing Yortzeit remain standing for the mourner's Kaddish. The rest of us may be seated. Kaddish can be found page 124. We extend our condolences to the family of Eileen Kahn, who passed away this past week, was laid to rest earlier today. To the family of Sam Koff, a Holocaust survivor, connected with our synagogue for many, many, many years. Our sympathies to his beloved family, in particular to his children and grandchildren. We also extend our condolences to Rita Sofer Leeds on the passing of her son Michael Schwartz, and extend condolences to his brothers, to Danny and to Jay, and also to Eileen Silberman, to Randy Silberman, whose mother Eileen passed away. She will be laid to rest in the coming days. This week, our congregation observes the following Yortzeits with love. We remember Stephen Bakalars, Esther Bat Chana, Sylvia Berkson, Adele Cohen, Samuel Cohen, Meyer Feldman, Elliot Fried, Joseph Gross, Belle Hecht, Naomi Kaiser, Misha Kaplun, Henry Canast, Irving Kraut, Charlotte Libby, Sadie Margolis, Henry Nath, Samuel Potash, Jeffrey Reisman, Claire Ross, Besso Saba, Sophie Servos, Solomon Siegel, Celia Wasserman, Harold Weil, Sally Wine, Arlene Weinberg, Betty Young, and Harry Zimberg. Mourner's Kaddish, page 124. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah, bi'alma divrach hirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon v'yomechon v'chayei d'chol Beit Yisrael, ba'agala uvizman kariv v'imru amen. Yehei shmei Rabbah mevorach le'olam u'me'omaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalei v'yitalal shmei dekudesha b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata da'amiran bi'alma v'imru amen. Yehei shlama Rabbah min shemaya v'chayim aleinu v'yal kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom imromav hu ya'aseh shalom aleinu v'yal kol Yisrael v'imru amen. Shabbat Shalom, everyone. You may be seated briefly. Just want to call your attention to our Shabbat program that you received in following services. We hope that you'll join us behind the sanctuary for Kiddush, sponsored in part by the family of our Bat Mitzvah, Skylar Grossman. Mazal Tov. We're excited about tomorrow. She is several generations here at our congregation. And if you want to hear a little bit more about how much our congregation owes its existence to the family of Skylar Grossman, you're going to have to come back tomorrow to hear that story. And they can't even watch it on YouTube. We give instructions to bleep that out on YouTube. You have to physically be here to hear the story, so we invite you to come back. But take the Shabbat program guide home with you. It outlines a whole series of activities. We are literally in the midst of our high, robust winter snowbird season. And there's too many things for me to say, but classes weekly with Rabbi Cohen. There is a lunch and learn beginning with Lion Roth on February 24th. That's coming up. That's on Fridays, a 5-part series. Massive Purim Carnival happening Sunday, March 5th. Megillah reading Monday night, March 6th, and Tuesday morning, March 7th. And then a Purim Casino Gala event, also a fundraiser, but also a lot of fun, a fundraiser and a fundraiser. So if you want to play poker with the clergy, I don't even know how to play poker. I have a terrible poker face. I'm more of a blackjack person, but anyway, come be with us and help us that entire week of Purim festivities. And also, if you're already beginning to think about Pesach and you want to have that first Seder here with us, where you don't have to cook or clean, but you do have to sing, we encourage you to spend the first night of Pesach with us here at ATJC. So take this home with you, mark your calendars, and I want to invite you to rise as our Bat Mitzvah Skylar is going to lead us in Kiddush and Hamotzi. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחיל לנו זיכרון למעשה בראשית
הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. L'chaim. As our bat mitzvah takes a sip from the grape juice and blesses the challah, I want to remind everyone that you are all invited to join us for Kiddush. There's a lot of new people, new faces, and Kiddush is the opportunity for us to build community, to meet each other, to introduce ourselves to new people. So please join us for Kiddush after services right behind you through those two doors. That's our social hall. We're going to meet in a second for Kiddush. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz. Amen. I want to invite you to put your arm around the person that you came here with, especially if you like them and even love them, as we conclude our tefillah, just as we began it, celebrating how blessed we are to be together. Hinei ma tov u'ma na'im, shevet achim gam yachad. טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה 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 טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד. Turn to the person next to you, wish them a Shabbat Shalom. And if you're new here, please introduce yourself to someone that you don't know. And if you've been here, you see an unfamiliar face, please say hello. Join us. Shabbat Shalom, everyone. Yesher koach to Adriano, to Roger, and Mazel Tov to Skylar. Shabbat Shalom.